kepemilikan. Dipeugah lé sebagian ulama nyan neutaklik lé Nabi di ateueh sesuatu nyang mustahil. Apabila na keujadian lagée nyan, maka aneuëk barô geukheun aneuëk nyang membalah jasa ureuëng chik. Meunyoe hana lagée nyan, berarti tidak membalas. Keujadian saat nyoe adalah mustahil, sama dengan Nabi neutaklik balah jasa seorang anak terhadap dua orang tuanya, nyan adalah sesuatu yang mustahil, hana mungkin. Meunyoe lagée saat nyoe pakon, na sebagian ulama geupeugah karena aneuëk sebab pada mewujudkan orang tuanya, sebagaimana orang tua sebab pada wujud geutanyoe aneuëk. Na aneuëk uroe nyoe, na geutanyoe uroe nyoe sebab jih gara-gara mak teuh, gara-gara ayah teuh. Wujud fisik keunoe donya. Aneuëk ipeumeurdeka ayah, wujud makna seorang ayah. Karena watée gobnyan lamiet gob, manfaat gobnyan milék ureuëng laén.